Nu scap Nina, Alex. Aaaa, pulga, cum ai zis că-i sigur? Tule rõve, kui tats tuleb kurssida. Oot, mõtle jumala küll, vaata, oota, mingi ila ülka, teegi läheb päris teasi päeva. Tai, beatdowni tehke nüüd. Raks versus Aiku. Tap out, tap out. Tap out, tap out, bitch. Tap out, tap out. Oi, peda. Mai să vai, oh, tiro. Tap out, tap out. Normal, ne? Like a double. Roksile roheline panni ära kodus. Tule, ma nukse, otsin, ne nukse, mina siia. Mare ei tule mingi mulje. Pallu versus Raks. Mis sa oled Raks põhiline? Jaa. Ta ei see tahab. Palju Raks minu kui maadel ta julge. Tergmise Raks, võitjaga. See on aastat, kui mitte kümbele. Mario versus Raks. See on nii, selle kallal annab mulle 5 euro, ma viskan pikalt, siis sa... Mis sa ära? Mul perse reige. Hallu versus Aiku. Perseid mul pära. No Aiku siit täis, jah. Juhu ka Hallule. Määri! Määri! Ma ütlen ka ära määri, ma ei kuule kees. Ta on oma vend, vaata, inni me pesumasin. Mis üle? See üle vedu. Aiku ja Hallu versus Raks. Aiku ja Hallu versus Raks. Nüüd hakkab sul mingi wrestling nii käima. Body like no body. Tap out, man. Muzika oleva see. You know you love me. Tap out, tap out! Lauri! Lauri, tee veel! Lauri! Lauri! Lauri, tee veel! Lauri! Oh, Lauri, tee olarita! Lauri ja Raks! Lauri versus Aiko! Lauri versus Aiko! Jaa, see on Lauri versus Aiko. See on see ilust. Oo, nii kui joo. Jaa, mis sa teid on ajal?
Oi! Takalo! Oi! Опа! What the fuck? What the fuck? А я, блядь! Лаури Уинс! Мэдлайн Гога, мото Уинсу стэлла! О, уйди на андам! О, фильмы да! Maarja versus Maiko. Ei. Jaa. Ei. Maarja versus Maiko. Linda peale. Miks tema kätte kaamera esimelt, kui sa keegi temaga maata? Aa, jaa, ma tiian. Raks versus Aiko. Jälle mina. Jaa. Kura käi vitsi, ma ei ole käi kaamera. Kurvi sõlme, siis on tallu peale. Jaa, jaa. Kurv sõlme peale, vaata. Parem üles kuue. Keegi võtab filmi poole peale. Kaamera versus Lauri. Oote! Pane pikali maha, Raks, ongi olem. Sina mul see perse veel märemaks. Kui tubak on ka nagu kliima pakk. See on minu suitsi pakk, jah? Ei. Ma lähen mujuma. Sinna, ma mõtlen sinna. TPT-s või EPT-s. Mina ei tea. Aa, pühapäev on kõrma. Ma arvan, et on. Siis kui on tutvus, praegu on kinni, aga kui on tutvus, siis on tasuta. Ma ei tea, mida see õppu. Kelle mütse seal oksa otsa veel? Pane pähe, kelle mütse... Mida mütse? Kes see mütsi tahab? Kaltus kalme tõu. Võrast ongi ta. No võitja saab selle, mütsi! Raks juba oes koppel. Kus sul on täna värin? Kus ta lähted, et? Seda, et ta on tõesti silm, kui Rein jooks seal kukkus sinna põõsasse. Tahti selle joosta, jooksid. Saaks põndem. Tule, kes see iitega makab. Mis siin silmus ka toimus? Kupad sa hoitsis, iit rahad, näed! Tänan, panen su lukku kinni, sa ütles, aia pljätsa nahkati! Eesti klaasi purusta ei arma või? Tavai! Ei ole mida, ei arma. Jel. Nõmmika. Kondel. No pljätsa! Vai Maarja välis, või? Välis on kandar pääsal. Kus me tõlida? Ma ei tea, mingi... Oh, mis see klaasik? Oh, seda, aga... Mida põnud? Ei. Ma võtan endale siis. Kelle oma? Saada. Ma mine vittu.
mis puhtaks kodus? Mis puhtaks kodus? Aga ongi juba taskus. Mul sõnud on see hea peal, ma jääb. Tule, ma tegin nalja. Ja, men det var väldigt